kemari sama Bapak Bayang. Suruh nyariin Bang Yatin. Ada perlu apa itu? Tadi suruh bantu-bantuin di mari, nggak tahu kerjanya apaan bae sih. Oh, yang kemarin Bapak bilang. Ya, jadi lo yang mau bantuin di sini. Iya, Bang. Oh. Ngapain bae sih, Bang? Kalau gue sih di sini cuma ngerapin kebun aja, karena memang ini kebun Bapak cukup banyak ya. Jadi gue buat beres-beresin termasuk kebun singkong yang di belakang. Lega juga, Bang ya. Oh, Bang ya. Lumayan. Kapan lo mulai bisa? Sekarang udah rapi ini. Ya, kalau mau kerja di sini, copot dulu jaket lo. Sayang kotor. Emang main belepotan di sini mah. Jaket mahal ya, Bang. Ya lo taruh dulu tuh. Bantuin gue nih. Pasangin ini semuanya nih sini, dirapihin, habis dari situ ntar kita ke kebun singkong. Kebetulan ada pesenannya Mang Tarja yang kudu kita selesaikan hari ini. Dari sini kita langsung ke belakang. Oke, siap, Bang. Ayo, lo mulai. Ini doang. Ya, bantuin belakang ya. Tadi nama lu siapa? Bendo, Bang. Oh, Bendo. Dok, gini aja. Ini gua serahin sama lu. Lu beresin semuanya. Tampil ini mudah. Enggak, gua mau ngambil pesanannya Mang Tarja. Tapi ntar abis dari sini, lu nyusul gua ke sono. Karena barangnya banyak di kebun. Oh, no, yang ujung? Ya, yang kebun yang ujung sono. Siap, ya, siap, udah siap. Lu lanjutin dulu ya. Siap, siap. Suwe banget juragan kemana lagi? Aduh, malah mau bisnis kemarin tabrakan, emang apes hari ini apes. Nah, itu ya juragan suaranya ya. Mana ya? Juragan. Suwe banget lo. Begini-gini gua juragan lo. Lu ngapain ninggalin gua? Ngambil duit dari ATM. Justru itu gua selempang, duit gua takut hilang. Oh, gitu ya. Lu kan orang rada-rada. Oh, dibujuk orang mau aja lo. Coba lihat. Untung itu duit. Tenang. Tuh, dilongok. Masih yang kantetan duitnya ge, tenang. Kempit. Kempit. Oh, gitu ya? Kempit. Biar ada wibawanya. Kita ke rumah Bapak Bayang dah. Dulu, gua mau ngomong sama lo. Tuh marah-marah bocah rambut pirang siapa sih tuh? Lah denger-denger sih ada orang Spanyol. Songong itu bocah dul. Songong. Lu hadepin besok. Tenang. Masa gue yang ngadepin begini? Thanksin dong. Gue punya anak gua buat apa kalau lu nggak bisa ngadepin dua? Beres juragan, tenang. Lu hadepin, lu nesehatin tuh bocah. Jalan jangan sadar seruduk aja. Ayo. Oke, rumah Bobo Bayang aja dah. Ada habisnya kita ngomong si burung pelatuk. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ada. Minum. Hebat, Pak. Iya, silakan, Bu. Bapak, ya. Alhamdulillah sehat. Aduh. Gimana, Pak? Singkong udah siap? Masalah singkong mah, pesanan lu mah udah disiapin sama anak gua Yatin. Tinggal tungguin aja, Iya. ntar juga datang. Iya. Beres. Nah, sembari nungguin singkong, bagaimana kalau kita ngeteh? Jangan, Mbak, jangan. Jangan. Jangan ragu-ragu maksudnya. Oh, biar cepetan. Iya. Neng. Neng. Iya, Mbak. Buatin teh buat tamu istimewa kita. Iya, Neng buatin. Neng, jangan lupa, jangan manis-manis buat juragan saya. Iya, iya. Nih, bagaimana itu usaha jual beli singkong? Alhamdulillah Pak lancar. Cuman kalau bisa mah ya jangan singkong aja Pak. Gitu. Apa buah yang lain, bom gitu. Urusan mah juragan saya mah jangan main-main. Tenang masalah duit mah. Singkong bem-bem nangka bisa sama dia. Jadi hasil perkebunan ya udah aja disiapin, pasti saya beli Pak. Oh gitu. Kalau saya mah di sini mah banyak. Ya. Beneran. Iya. Ya. Ini kebetulan saya bukan di kampung ini aja, gitu. Semelang-lang, keliling-keliling. Tapi jangan ngomong doang. Ah, pasti Pak. Iya. Tehnya Mbak. Iya. Ini Mbak, kalau masalah jual beli mah apa juga saya beli. Oh begitu. Jangan lagi singkong. Apa yang ada di sini? Neng ke dapur dulu ya, Mbak. Ya sekarang panggilin Yatin sana. Ya, Neng panggilin. Apa aja Pak yang ada di kebun? Banyak. Selain singkong. Banyak. Kan dulu dibilangin. Ada bembem. Mangga. Jangankan lagi bem-bem Pak, yang lain saya beli, tapi saya singkong dulu yang saya pastiin. Dul, keluarin duitnya. Mau berapa duit? Keluarin duitnya. Tar dulu, Gan, tar dulu. Urusan sama bos saya, juragan saya jangan main-main. Ya, ada duit mana? Saya emang nggak percaya kalau dia bang begitu doang mah. Nah. Pelan-pelan nanti pada merutuk, Dul. Oh. Oh iya benar. Percaya deh kalau begitu mah. Tutup Udah lagi, cepetan. tutup lagi. Kempit. Jadi begitu, Pak. Cepet juga lo, udah kelar. Hujan dong, makan buru-buru Ya saya. udah. Kalau emang lo udah kelar, ini lo bawa yang itu, ini biar lo yang bawa. Oke bang, siap bang, siap. Nah, panggilin ini dulu. Bapak ke atas. Tadi bang, tadi jatuh bang. Nih, tapi gua. Nih. Ya udah. Lo itu langsung bawa. Iya, beres sudah, beres. Nungguin bapak bayang ya. Rosak juga no dia. Bang, Eh. ayo Baba itu udah nungguin noh. Oh iya, emang tamunya udah datang. Udah dari tadi. Ya udah ini bawain tudung. Ayo. abang. Ya udah, yuk. Tole. Tole. Nang ngendi iki burung? Dicari-cari ke samping, ke depan, ke belakang ora ono iki. Tole. Mana burung? Burung sakti lagi. Aduh. Tole. Nang ndi kowe Tole le? Udah capek aku nyarinya le. Kamu kan burung keramat le. Cepet pulang le. Udah capek aku le. Aduh. Ayo dang pulang le. Singkong dulu yang saya bayar. Kalau untuk buat bembem apa? Saya bayar semua. Tapi nanti. Itu, ini dia. Iya, sini saya. Sini. Lu nggak biasa megang duit banyak lu. Lu dihitung juragan. Pegang. Lu dihitung. Pak, maaf, pegang dong. Sama-sama ngitung biar jelas. Nah, kurang masih nih. Jadi 2 juta saya bayar buat singkong. Kalau buat yang lain-lainnya, saya bayar lagi nanti belakangan. Jadi saya urusannya satu-satu dulu, singkong dulu yang saya bayar. Bukan begitu, Dol? Oh, Iya. cakep urusannya nih. Pokoknya nanti singkong dikit lagi nyampe. Nah, lu masih di sini aja nih. Bukan bantuin abang lu capek nih, berat. Ayo Mi, ke dapur. Ya, iya, Udah, bantu depan, Pok. Bapak kasihan lu sendirian loh. Ya, Bang, ntar saya nyusul. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tuh, Yatin udah nyampe. Iya, Kak, benar. Bang, Neng ke dapur dulu ya. Ya udah, Neng, Beres-beres. langsung beresin dapur dulu ya. Iya. Neng, abang ini. Cakep sih, Mbak, ya. Lu lama banget lu, Dok. Bukannya buruan, barangnya udah tungguin loh. Sama Loh. juragan. Singkong kan udah nyampe tuh. Beres, Gan. Mbak, ini barang yang pesanan Mang Tarja. Jadi udah saya siapin semua. Saya kayaknya capek banget, Mbak. Mau ke belakang dulu. Ya udah. Dok, bantuin Mang Tarja ya. Siap Bang, siap Bang. Mang Tarjo ya. Iya, Mang Edo. iya. Oke, makasih. Makasih. Mbak, Ya. singkong udah saya siapin. Iya. Pesanan juragan. Saya mau ke belakang dulu ke kebun. Ngapain? Jaket saya ketinggalan. Iya, udah ambil sana. Ya, Pak ya. Iya. Pamit, Pak. Iya. Assalamualaikum, Mbak. Waalaikumsalam. Tuh, singkong udah ada. Tinggal lu bawa aja noh. Udah, siap Pak, beres. Saya juga sekalian pamit, berhubung udah sore, jadi saya langsung saya bawa. Ya, Pak, Assalamualaikum. Dul, Siap. bawa singkong. Tenang juragan, masalah singkong mah. Mbak, maaf Mbak ya. Iya. Panggul, Yang mana? yang gede. Udah, Dul, bawa. Berat kan? Bawa. Aduh, lu udah gua gaji mahal. Cepetan. Yang benar bawanya. Ih. Berat. Aku bantuin. Berat. Aku bantuin. Aduh, punya warga di sensus. Orangnya pada kagak. Pok, kopi satu, Pok. Wis, apain lo? Dari mana, Pe? Ini habis main bola sama dia. Gua lagi ngepin data warga ini. Gue diusir lagi main bola. Emang apa? Jangan lepis motor dangdut lo, gitu katanya. Sialan. Buruk atau? Itu ngomong-ngomong si Bendo. Bagaimana itu? Gue pernah gua khawatir sama dia. Nah, Bendo yang temen gua masih kecil. Apa bang kenal? Lah kenal dia mah ngaji kayak bolos mulu. Lah iya lo, Lah iya, kemarin kan dia habis ini, habis masuk pisan kemarin. penjara. Iya, pesantren. Baru keluar dia. Kayaknya mau betah Emang sekarang kerja di mana dia? di rumah Bapak Bayang. Wah, gua mah kagak anu, gua mah rasa-rasa gua mah gua nyolong doang. Tolong apa sih bocah kayaknya betah nih sampai gini hari aja belum ada kabarnya. Abang kenal. Kenal, dia mah temen kecil saya. Iya, kita sebenarnya malah nyari kerjaan sama kita. Terus kita bawa ke rumah Bapak Bayang ya, sama RW. Oh. Orang kerja di sono dia. Ya mudah-mudahan kayak kali kerja sama Bapak Bayang mah jadi betah gitu, jadi bener. Ah. Nih Ya. gini, kalau lu Itu. kalau lu ada waktu, lu ngobrol ke sono. Lu lihat kerjaannya bener kagak. Awak. Itu kan CS lu, gimana sih? Gua mah CS gua kalau dia bener mah gua temenin orang begitu. Gua kalau kagak sibuk ngurusin ini mah ngelongok bae gua ge. Lu ngomong ngopi nggak? Ini ngerepotin lu, Ya udah tinggal pesan. Tinggal usah ya. Lah beneran. Mau duit aja mah beras kalau ada mah ya. Hah? Lu ngomong udah sore ini, weh. Gua balik dulu ah. Iya, agak kesini. Oh ya udah. Ya. Oke, siap. Kadang kalau gua ada waktu gua longok. Ya, Ya, ya. Iya. Iya, ya. Oke, siap, Nggak siap. salaman sih kita pulang bareng.